dengan panogum ale Jehovah, Dia kana kinar mahanani, kadamon bahenon umanarowa, sotar bunihon hodo burjuni, jod suhardo pambahenani, dirohani nasotumandaho, alai marhite siani doro, tuhati uronati noguni, tumpati kakana binani jolma, maihutonon niton dindisi, hona tokong lumurungi maroha, saikon pasauton mutahini, sai kaludong nahumangaloho, dipakete sude gogonai, ai hodo naso halopoani, napinahin sai ikon jupando. Dia loho sude ngajuka troha, natiboi di patu toruho, alai sude naserepi maroha, idona sai di asi-asiho, parhatana gogo di tanoon, dihagi dihono hami sude, nyada ngoli di tatapo hate, nang upamu akai tokong. Oh Tuhan, saya pinuji magoarmu, adi pangono hodo hamion, tadon nami mapambahenamu, dung dipatiur hodo mataon, o dewa talo modo rohani, manogu hami dinarodoton, holong dorohami dihamion, nang sahatu labungmu banani,
Jehovah sai pasaba marohatu maka denggaton nasa pampani ajari au papiur marohatu lamana poton hodi surgoi sai unang ngoa sauni luge pasar makondi tungo hakon mangiring-iring auditanoon anggiat sahatau tungo museng dengan panogum ale Jehovah dia kala pinar mahalan di tagamon nahelan mumanaroa sokar bunihon hodo burjugi jod suhardo pamahelani birohani naso tumandaho alai marhite siani doro tuhati uron lapino juni. Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, terima kasih telah like, subscribe, dan komen channel YouTube ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua.